alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All Rohingya Ek Bas group or bái ain, bekkún bála asó buli acá gorir. Bála táibo buli dua gorir, alhamdulillah. Iyan ekkán video di diya. Kissú nizore nize ibrot hásil goríbolla dase video gán diya giyé. Toi onora dase kissú mone no goríba deri. Toi nizor koumottú dase 2017 salot, 2016 salot, 2018 salot e dóronor gorí dase Rohingya koumottú dase hosto fa foijjé. Prai same, beci kom nai. Ó Allah, itarar obosta ó to dañr no. Falestinor obosta ó dañr no. Ar yar fore ó dase Rohingya koum ókkole no buzir de no. Añára buzí ki hén hoilé, cúdu fathafati, maramari, dóradóri, ekzone ibá support goré, ar ekzone RSO support goré, Islami Mahaz, RSO, Nobi Sinna group, ei tin support gorí gorí Rohingya koumor foristiti ej foijjonto dóri asé de. Ar noito kintu ei fotót no táito. Allah añárare bout sofolota dan goittó. Karon añárattún Rohingya koumottún zibá uggwá freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé, Allah tarare ei mura zongolor moidde, ei cíto bani eddur foijjonto hosto no faito. Seref nizor koumolla buliyóre etodin foijjonto, Rohingya koumolla buliyóre etodin foijjonto ki asé de? Mura zongolor moidde fori asé de. Éçe ó dase kissú kissú muháteb goré de bái ende, hodin Bormar hode dalal. Toi en hoó. Toi Bormar dalal óito buliyóre dase, onora Rohingya koumottún, edun giya, ibattún zongolor bútore goli táa foittó né. Ibattú dase oi ki hoó, dec bidecor moidde oi AC rumor batas hái háiyore military kualar de. Iban itarar nan óibo dase kualai faitto. Hoito iba aró bec kualai faitto. Toi er fore ka murad, murad ka? Murad to no tákonor hotá. Toi onora dase ki mone goró hoito no fari. Onorare to dahá zar esposto bábe. Onora har dalal diyan. Onora har dalal diyan to esposto bábe añára dekír. Ebong dehá zar. No dekítam, tóile ekkán hotá accíl. Esposto bábe dehá zar de onora kissú asé de Bormar dalal, ar kissú partir dalal. E partir dalal ókkol beci asé Rohingya koumor bútore. Itarare saájjo goré ókkol asé. Toi saájjo itarare no gorí, nizor koumottú zibá asé, parti asé, ibare mozbut gorí Arkanot lamai do na, bekkúne. Iyan to no goró. Oi itarare modot gorí boi táko. Toi bái ain, e somosto hásil no gorí, bekkún sári di felai, RSO, RSA, giya, RSO, Islami Mahaz, omuk group, Nobi Sinna group, tinzon táile e group uggwá bañdí dibo. Ín no asé no bañdí, bekkúne mili zuliyóre uggwá party cúndor gorí tiyar goráiyo na. Eçé to dekír de motamuti hákikot ziyán asé yían hoóidde ri. Eçé uggwá party asé de Rohingya koumor bútore, ibá óilde ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Tóile bái ain, e somosto ín bad di, fathafati no gorí, itarare modot no goríyore, añárare, e party ókkol ba dalali ókkol añára ziín gorí de diya, Mog bagi ókkolor dalali, ín no goríyore, toi e somosto ham no gorí, nizor koumottú zibá freedom fighter, zibá niki asé, mura zongolor bútore dhúki, íbare dase añára saájjo modot ógera ókkol gorí, manúic di fari, rot dit fari, kún dit fari, ziín dit fari, eri íbare cókticali gorí na. Cókticali goríyore, nizor koumolla kissú ham gorí na. Iín ki social mediar modde dekídde, cúdumattro fitna fozzat, ítara ite buzar, ítara ite buzar. E cómosto buzar modde honó ham nái báiyain. Iín bad di, biyakkín bad diyére ei ham iín gorógoi. Nobole añára iín nogorí, añáráttu toó jomaat uggúa asé dé dekír. Amire muhtaram Ataullah, Háfez Ataullah zibá asé, íbar fúañroti zuk di, biyakkíne ham gorí goi. Mok dalali, ei dalali iín nogorí, toi cúndor goríyore nizor koumottú freedom fighter zibá asé íbare ki gorógoi, sáajjo gorógoi. Iín ki, thiañ fucá ki? Tuñí mori zailé tuñí ki thiañ fucá loi zaibá goi né? Thiañ fucálla bóli cúdu dalali ógore ekkól gorí gorí nizor koumor ikká ek fúço dé sinta nogoródde né? Eé? Nizor koum goríkka sinta goittó bóli aziya Rohingya koume edún hoctho faitó né? So, Folostinor modde e Rohingya koum ókkol deikkó niya, midiya iyanor modde. E Rohingya koumot thík e dóronor Bangladecór zobinor modde kintu hoctho fail de, buijjó né? Toi óde laisen ógore ekkól súraito zaile óde lain dóra foré, hoctho fa foré, nobuzó. Ehón toó mutamuti lain ói aiccé. Toi ekkán zinis sinta goró na, koumore keéngoríyore bagir Mok faátittún keéngorí basaiyum, Borma faátittún keéngorí basaiyum, yían sinta goró na. Cúdumattro tuáñra ikká ikká manúic zudi ítarare help goríyore ki goríba de? Gorí faribá de ki? Kissú toó gorí nofaribá. Tuáñrare ki ítara dec oddók di félaibó de né? Honódin noó, honódin nodibó, loilé honódin nodibó. Buijjó né? Toi yíanolla hoóidde Rohingya koumor bútore zibá faáti asé, íbare bekkúne añára ki gorí? Modot gorí, help gorí. Buijjó né báiyain? Toi buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi búl tul óile asé maf gorí diba.